Teema rääkida autoriõigusest digiteerimise kontekstis. Et mu esimesed slaidid on, tähendab mitte see küll, aga järgmised vabakasutuse erandist, millest täna on juba väga palju räägitud, et võib-olla nendel ma pikemalt ei peatukski. Aga kui nüüd alustada algusest, ehk siis mis on digiteerimine? Vabavaralised sõnastikud veebis ütlevad, et digiteerimine on analoogkandjal oleva informatsiooni viimine digitaalsele kujule. Et varasemalt on olnud vaidlusi sel teemal, et kas digiteerimine ja füüsiline kopeerimine on autoriõiguse tähenduses samad asjad. Tänaseks on siis jõutud tõdemuseni, et jah, on küll, et füüsiline kopeerimine ja digiteerimine on siis autoriõiguse tähenduses reprodutseerimine ehk kopeerimine. Ja tegemist on siis autori varalise õigusega, nagu täna on juba korduvalt öeldud, on see autori peamine siis tuluallikas ja seda tuleb siis hoolega niimoodi silmas pidada. Et see on siis autori ainu õigus lubada või keelata oma teose kopeerimist. Et nagu ma ütlesin siis, et nendest vabakasutamise eranditest on täna vist juba nii palju räägitud, et ma väga pikalt sinna ei peatukski. Et see on üld teada tõde, et füüsilisel isikul on isikliku kasutamise eesmärgil lubatud siis teost kopeerida ja tõlkida. Ja samuti on siis õigus füüsilisel isikul teha endale digitaalset koopiat. Nii. Kuidas siis raamatukogus on? Et raamatukogus autoriõiguse seaduse paragraf 20 on see paragraf, mis näeb ette kõik need vabakasutuse juhud, mis siis raamatukogudele on antud. Ja muu hulgas on siis seal öeldud, et raamatukogul on õigus teost digiteerida kogu säilitamise eesmärgil. Et see just kui nagu jätab sellise mulje võib-olla, et kogu säilitamise eesmärgil võikski just kui digiteerida kogu. Aga siin kohal tuleb alati siis silmas pidada nii-öelda kolmeastmelist testi, mis on tulenev rahvusvahelistest lepingutest, nagu enamus autoriõiguse sätteid ja piiranguid. Ja see on siis autoriõiguse seaduse paragrafi 17. Ja mis see kolmeastmeline test on siis? Et iga vabakasutuse juhul on see siis isikliku kasutamise eesmärgil. Kasutab seda vabakasutuse juhtu raamatukogu. Tuleb siis vaadata seda, et see kasutus vastaks nendele kolmele kriteeriumile. Esiteks, et see kasutus on siis seadusega ette nähtud, näiteks siis raamatukogul on siis see paragraf 20. Teose kasutamine ei ole vastuolus selle tavapärase kasutamisega. Ehk siis, kui raamatukogu teeb koopia ühest, kui teil kogus on füüsilisest teosest üks koopia, et siis 10 digitaalselt koopiat ilmselt väljub sellest tavapärasest kasutamisest. Ja kolmas tingimus, teose kasutamine ei kahjusta põhjendamatud autori seaduslike huve. Tõenäoliselt on siis need, mitte tõenäoliselt, vaid ongi eelkõige autori majanduslikud huvid. Mis on siis raamatukogus kõige problemaatilisemad digiteerimisel? On nõukogude perioodil ilmunud teosed. Miks? Suure osa nendest teostest on endiselt autoriõigustega kaitstud. Siis mitmed teosed, mis on siis antud välja nõukogude aegs mingi organisatsiooni asutuse poolt, need enam ei eksisteeri. Ka ei ole neil õiglusjärglast või ei ole see teada. Autori tähendab, et selle nõukogude perioodile midagi iseloomulikult avaldati teosed sageli initsiaalide või siis vorminimedal, mis tõttu on need isikud seal taga ka tuvastamatud. Et see tõttu on see nõukogude periood väga selline ühesõnaga periood, mis on nagu väga
kus on väga palju selliseid teoseid, mille puhul on keeruline esiteks tuvastada üldsegi autori õigusi ja siis seetõttu nendega edasi toimetada. Ja teine asi on perioodika, ajalehed, ajakirjad on kollektiivsed teosed. Ja autoriõiguse seadus, paragraf 31, ütleb, et kollektiivse teose autoriõigused kuuluvad sellel väljaandjale. Näiteks ajaleht Postimehe õigused kuuluvad Postimehele. Nüüd Postimees sisaldab oma, et siis iseseisev tähendust omavaid teosid, artiklid, fotosid, mis iganes veel. Ja nüüd nende üksikute osade õigused kuuluvad endiselt nendele autoritele, kui muidugi lepinguga ei ole teisiti sätestatud või kokku lepitud, tähendab. Et kui nüüd, aga me ei tea, eks ole kunagi seda, et me teame nüüd tänapäeval seda, et väljaandjal Postimees ja tõenäoliselt on need õigused kõik ongi väljaandjal, aga kõik see varasem nõukogude periood, ka Eesti aegne perioodika, et kuigi võime ju vaadata, et see väljaandmise aasta järgi on autoriõigused lõppenud, siis tegelikult on, ei pruugi olla need autoriõigused lõppenud iga selle teose osale, artiklile, fotodele, mis seal teoses sisalduvad. Nii. Hoopis lõbusamaks läheb siis, kui autoriõiguse tähtaeg on lõppenud ja siin tulevad siis mänguga need EOD ja Print on Demand teenused. Et kui ka Rahvusraamatukogu tähistab oma elektron kataloogis, mis ei ole tegelikult ainult Rahvusraamatukogu Ester kataloogis oleme tähistanud siis teosed, mille autoriõiguse kaitse tähtaeg on lõppenud ja millest võib siis tervik teoses koopia tellida, viitega telli digitaalkoopia. Samuti on siis üle-euroopaliselt loodud selline võrgustik, mille kaudu siis raamatukogud pakuvad kasutajatele e-raamatu tellimise võimalust. Aga see on kindlasti ka juba üld teada. Nüüd võib-olla vähem teada on see, et Rahvusraamatukogus on loodud ka vabakasutuses teoste kogum, mida võib siis julgelt kopeerida, võib taas avaldada. Seal ei ole muud piirangud, kui et autor tuleb siis autorile viidata võimalusel, austada siis teose autorsust, et mitte oma nime all välja anda. Ja kui te nüüd lubate, siis ma korras näitaksin seda kogumit. Oi, kas see läks kinni, jah? Okei. Ma ei tea, äkki ma... Jah. See vabakasutuses teoste kogum on loodud rahvusbibliograafia teoste põhjal. See tähendab, et see ei ole siis nagu universaalne ammendav, et siin on esialgu ainult rahvusbibliograafia teosed, aga kõik need, mis siin on, on vabalt kasutatavad. See liides on siin, siin saab sees otsida, eks ole? Ta ei tule vist praegu lahti. Aga tõesnaga selline võimalus on olemas. Et minu käest on ka tihti küsitud, et aga kuidas või kus ma siis saan selliseid teoseid, mida võib vabalt kasutada. Et üks võimalik koht on siis vabakasutuses teoste kogum. Print on demand on autoriõiguse tähenduses reprodutseerimine. Ja siin ei olegi selles mõttes nagu muud mingisugust erisust, et põhimõtteliselt on digitaalse aines nii-öelda välja printimine, ehk siis kopeerimine ja see kõik peab siis toimuma endiselt selle vabakasutuse erandi ulatuses välja arvutud, kui teose autoriõigused on lõppenud. Et sel juhul võib siis julgelt sellist teenust pakkuda. Meie Rahvusraamatukogus ei praegu täna ei paku seda teenust. Ma olen aru saanud, et ka mujal raamatukogus vist ei ole väga suur nõudlus selle järgi.
et kuigi EOD võrgustikul on vist selline teenus seal juures, et nad pakuvad ka seda print on demandi. Nii, kui nüüd see koopia on lubatud viisil tehtud, digiteeritud, et kuidas võib siis sellega edasi toimetada, kuidas võib selle kättesaadavaks teha? Nagu teada siis, et digitaalsel koopiale ei tegi digiteerijale uusi õigusi, see ei ole uus teos. Et digiteerimine on iseenesest ju selline tehniline protsess, sinna lisata mingisugust intellektuaalselt panust, seega ei saa tekida mingisugused autoriõigusi. Nüüd raamatukogudel on õigus, sellest on juba räägitud, eri seadme kaudu koha peal kättesaadavaks teha muuhulgas ka digitaalsed koopiaid. Ja jällegi siis näide rahvusraamatukogu digitaalarhiivist IGAR, kus kättesaadavust saab piirata siis kolmel tasandil autoriseeritud töökohaga, raamatukogu sisevõrguga ja avaliku võrguga, kus juures see viimane tähendab siis seda, et avalikus võrgus ongi siis loomulikult teosed, mille suhtes on autoriõiguse kaitse tähtaeg lõppenud, siis teosed, mille kasutust või juurdepääsu õigust omaja ise ei ole piiranud, et on näiteks ametiasutused, kes annavadki välja materjale, mis ongi vabaks kasutuseks mõeldud, siis Creative Commonsi lisentside alusel välja antud materjalid on vabalt kättesaadavad ja orbteosed. Ma vist olen väga kiiresti nüüd kapanud, aga ma läheksin hea meelega orbteost juurde. Nii. Minu teada on rahvusraamatukogu Eesti seni ainukene, kes tegeleb orbteoste tuvastamisega. See ei ole nagu ka üle Euroopa väga ülemäära populaarne, aga sellest kohe. Et ühesnaga, kus see orbteosed üldse alguse sai, oli see, et kui algasid suured digiteerimise projektid Google'il ja Europeanal, siis oli vaja teha midagi või tähendab leida lahendus teoste osas, mille õigused olid selgusetud. Ja esimene ettekandja juba nimetas ka, et orbteosed on teosed, millel ei ole siis neid õiguse tuvastatud, aga lisaks sellele, et hoolimata tuvastamises neid ei ole ka leitud. Ja reguleerib seda siis direktiiv, mis võeti vastu juba 2012 ja Eesti autoriõiguse seaduses käsitleb orbteoste kasutamist neljande peatüki neljas jagu. Orbteoste erandi kasutamine ei ole loomulikult ühegi raamatukogu kohustus, vaid võimalus oma teosed siis kättesaadavaks teha. Kuid sellele orbteoste tuvastamisele eelneb, tähendab, sellel on vastavad nõuded, kaasa arvatud siis hoolikas otsing. Kui see kõik on korrektselt läbi viidud, see hoolikas otsing, siis orbteos on tuvastatud, siis võib selle orbteose teha üldsusele vabalt kättesaadavaks ja seda võib siis ka reprodutseerida, nagu siin viimasele punktil on loetletud. Kuid miks on see orbteoste tuvastamine nii problemaatiline, ongi see hoolikas otsing, pigem nagu tülikas otsing lausa, et iga teose puhul tuleb siis kõik õiguse omaja tuvastada. See tähendab, et nii põhiteose autor, näiteks kui on kirjandusteos, tekstiautor, lisaks seal sisalduva siis illustraatorid, kaanekujundajad, kes iganes, nende õiguste omajad tuleb siis tuvastada. Direktiivi lisas on hoolika otsingu allikad loetletud. Eesti oludele kohandatud hoolika otsingu allikad on loetletud justiitsministri määruses. Seal on siis näiteks Eesti autorite ühing, loomeliidud, Eesti kirjandusmuuseum, Eesti kirjanike liit,
ja olenevalt muidugi sellest, kas tegemus on siis kirjandusteosega, fonogrammiga, audiovisuaalteosega. Nii. Aha, ja ühesõnaga, et miks ta siis nii keeruline on, on see, et ühesõnaga, et need autorid ühe teose juures, näiteks kui on tegemist noodikogumikuga, eks ole, et kui te olete näinud eestiaegseid noodikogumike, kus on heliloojate loetelu on ikka aukartust äratav ja nad on üsna pikaajalised olnud, et nende õigused kehtivad veel. Et siis nende jälgide ajamine ühe teose puhul võib ikka väga ajamahukaks kujuneda. Samuti tuleb need otsingud kõik dokumenteerida, tulemused salvestada, et juhul kui hiljem selguvad siiski, et teosel on õiguste omajad, et siis on nagu näidata, et me oleme teinud selle hoolika otsingu, kasutanud sellised allikaid ja siis ühesõnaga kaitseme nii just kui ka raamatukogu siis huve sellega. Ja rahvusraamatukogus meil on siis jällegi selle rahvusbibliograafia osana orbteosed. Siin on neid ei ole just ülemäära palju. Aga ma ei tea, kas keegi on seda vaadanud, pigem mitte vist. Ja muidugi asja selline kurbloolisus on ju see, et need orbteosed tuleb käsitleda endiselt kui autoriõiguse kaitsel olevaid. See tähendab, et need vabakasutuse erandid on antud ainult mäluasutustele, kes siis oma kogude põhjal neid orbteosed tuvastavad. Nüüd kasutaja jaoks, kui nüüd näiteks minu lugeja tuleb, eks ole, ja vaatab, et oi, et siin on nii äge elutarkuse käsiraamat, et tahaks midagi põnevat sellega teha, välja anda seda. Siis tema jaoks jääb ikkagi see riisiku, et õiguste oma ja tuleb hiljem välja ja nõuab temalt siis hüvitis sellest, et nüüd oled kasutanud minu teost. Et sellega tuleb nagu arvestada. Euroopa intellektuaalomandi... Mida ma tegin? Vabandust. Panin pausi peale. Euroopa intellektuaalomandi amet ehk EUIPO on seda viimast linki pole nähagi siin. Aga see on väga pikk lohisev ka, et see meelde ei jääks nagu nii. On loonud ühtse andmebaasi, kus siis need mäluasutused, kes orbteoste tuvastamisega tegelevad, saavad neid ühtsesse andmebaasi salvestada. See alguses oli väga selline tülikas, et igat kirjat tuli ühe kaupa sinna sisestada. Kõik need teose tunnused, mis on nagu tavalises kataloguseks ole, teose autor pealkiri või ilmumisandmed ja nii edasi. Ja ma korraks näitan seda äkki ka. Ja teisalt on siis see orbteoste andmebaas kasutajal, eks ole, et ta leiab siit infot selle kohta, millised teosed on siis tuvastatud. Ja samas on ka õiguste omaja. Õiguste omajal võimalus, et kui ta näeb, et oi, et minu teos on siin orbteoste andmebaasis, aga ma olen ju täiesti olemas, ma olenki see õiguste pärija, siis tal on õigus siis esitada siia see staatuse muudatuse palve, et see tühistataks. Et selline umbes on see kirje, või tähendab, et on kirjate kuva siin. British Library on hästi usinalt need tuvastanud, sest et nad kasutavad seda laiendatud litsentsisüsteemi, mis siis võimaldab
Ühesõnaga, see on süsteemis natukene teistmoodi kui Eestis, et nad ei pea iga raamatu puhul need õigused tuvastama nii nagu meie siin. Ma korraks hüppan vabakasutuses teoste juurde, et ma tahtsin näidata, et mis on selle teoste üks selline lisaväärdus veel, kuna meil oli täna siin juttu Creative Commonsi litsentsidest, siis me hakkasime lisama sinna nendele vabakasutuses teostele ka litsentsi, et kui täiskirja lahti võtta, võtame siit siis selle esimese, siis siin on pointerid üle. Üleval on maha kriipsutatud see täht ja kui sellel klikkida, siis ta viib Creative Commonsi Public Domain Mark litsentsile. See on küll inglise keeles, kuid teadlikumale lugejale ja siis oluline infoallikas, et kuidas ta seda teost võib kasutada. Aga siia ma paneksingi punkti, et ootan teie küsimusi, mida võib ka kirjade saata. Kas on praegu küsimusi? Jah. Tegemist on küsimusega, mida ma olen tahtnud rahvusraamatukult küsida ammu, aga ei ole lihtsalt juhust olnud. Nüüd ma teen seda siis avalikult. Kui te digiteerite ära mõne raamatu ja panete selle digarisse ülesse, kas siis selle otsuse, et kas ta on kättesaadav ainult siis nendel autoriseeritud töökohtadel või ta on kättesaadav välisvõrgus, et kas te olete otsust tehes pigem konservatiivsed või te pigem otsite variante, et panna see raamat välisvõrku. Et ma toon nagu näite selle sama Aleksandr Sibula raamatukohid ja käsiraamatu põhjal. Et mõned aastat tagasi rahvusraamatukogu digiteeris selle ära meie raamatukogu palvel. Sibulal oli mingi järjekordne sünnipäev ja siis me otsustasime, et võiks ära digida, et meile erialaselt oluline raamat. Ja rahvusraamatukogu siis tegi seda väga tore, oleme tälle väga tänulikud ja siis mõne aja pärast ma nagu avastasin, et see raamat on kättesaadav ainult rahvusraamatukogu sisevõrgus. Ja Aleksandr Sibula surmast ei ole möödunud 70 aastat, ta oli väga pika eluajaga mees. Aga kui me seda raamatut hakkasime digima, siis ma igaks juhuks küsisin Sibula tütralt, et kas tal on midagi selle vastu, et me selle teos ära digime. Proua Sibul oli nõus. Ja täna on see raamat kättesaadav ainult autoriseeritud töökohtadel, mitte välisvõrgus. Et mis see kaalutlus? Ei, tähendab, et kui õiguste omaja on annud loa ka teose kättesaadavaks tegemise kohta, siis ei olegi ju raamatukogul endal midagi muud öelda. Et ega siis meile ju ei kuulu need ühegi teose õigused. Ja seda enam, et kui teie olete juba küsinud, ma eeldan, et te edastasite selle koos digiteerimisooviga ka selle info õiguste omajalt, et on kinnitus selle kohta, et on teost lubatud digiteerida ja kättesaadavaks teha. Jaa. Absoluutselt, siis ei ole, ma ei näe probleemi, siin peab olema mingisugune kommunikatsiooni probleem või tehniline apsakas. Et ma luban, ma lähen kohe siit peale seda tööle ja kontrollin seda, mille see asi võiks olla. Kas on veel küsimusi? Hästi, siis me lähme kohe järgmise ettekande juurde. Aitäh!